rosa erfitt þegar maður að keyra svona kapalsbraut að segja eitthvað gáfulegt bílinn. Fyrsta lagi að þá eiginlega bara of gaman hjá mér til þess að ég nenni að vera að tala við ykkur. Þið verið eiginlega bara fylgjast með mér og hvað gaman hjá mér að keyra á þessari kapalsbraut í þessum Porsche.